အဆိုလပြည့်ကျော် 5 ရက်နေ့တည်းဟူသော 6 ရက်မြောက်မှာတော့ဖြင့် ရှင်ကုဏ္ဍိညအဝယ်ပါ သောတာပန်အရိယာတွေ ရဟန္တာဖြစ်ရန် ရည်သံချက်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်မြတ် အနတ္တလက္ခဏာသုတ်တော်ကြီးကို ထုတ်ဖော်ကဟောကြားပါတယ်။ အဲ့ဒီသုတ်တော်ရဲ့အမှုကိုလည်းပဲ စတင်ကပူဇော်ကြရအောင်။ Dhammasaggaṃ phuṭitvā ātantarāyahi puṇṇame nagare bārāṇasiyaṃ isipatane vane pabbajitavādiphalānītaṃ anukampena desayi. Yantaṃ pakkhātapisamaṃ vimuttassaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Rūpaṃ bhikkhave anattā. Rūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Nayidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetassa rūpe, evameva rūpaṃ hotu, evameva rūpaṃ mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evameva rūpaṃ hotu, evameva rūpaṃ mā hosīti. Vedanā anattā, vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetassa vedanāya, evameva vedanā hotu, evameva vedanā mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evameva vedanā hotu, evameva vedanā mā hosīti. Saññā anattā, saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetassa saññāya, evameva saññā hotu, evameva saññā mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evameva saññā hotu, evameva saññā mā hosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissantu, nayidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetassa saṅkhāresu, evameva saṅkhārā hontu, evameva saṅkhārā mā hesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evameva saṅkhārā hontu, evameva saṅkhārā mā hesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetassa viññāṇe, evameva viññāṇaṃ hotu, evameva viññāṇaṃ mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evameva viññāṇaṃ hotu, evameva viññāṇaṃ mā hosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanā niccaṃ, dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hettaṃ bhante. Vedanā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanā niccaṃ, dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kālānutasamanupassito, idaṃ mama, isohamasmi, eso me attāti, no hidaṃ bhante. Saññā nicca vā aniccā vāti, aniccā bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti, dukkhaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kālānutasamanupassito, idaṃ mama, isohamasmi, eso me attāti, no hidaṃ bhante. Saṅkhārā niccā vā aniccā vāti, aniccā bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti, dukkhaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kālānutasamanupassito, idaṃ mama, isohamasmi, eso me attāti, no hidaṃ bhante. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti, aniccaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti, dukkhaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kālānutasamanupassito, idaṃ mama, isohamasmi, eso me attāti, no hidaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ijjhattaṃ vā pahitaṃ vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā sabbaṃ rūpaṃ nidaṃ mama nisohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā ijjhattā vā pahitā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā vedanā nidaṃ mama nisohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannā ijjhattā vā pahitā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā saññā nidaṃ mama nisohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā ijjhattā vā pahitā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbe saṅkhārā nidaṃ mama nisohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṃ kiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ijjhattaṃ vā pahitaṃ vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ nidaṃ mama nisohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyāpi nibbindati, saññāyāpi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā Pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavaṃ cittāni vimuccantīti. Anattalakkhaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Anattalakkhaṇasuttaṃ. ရုပ်နာမ်ဓမ္မသင်္ခါရတို့၏ အတ္တသဘာဝ ဘာမျှမရှိ၊ အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တသဘာဝတွေကို ပေါ်လွင်အောင် ဟောကြားတဲ့ အနတ္တလက္ခဏာသုတ်ဒေသနာတော်သည် niṭṭhitaṃ လင်းလင်းစစ နည်းအားဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ ယခုလို ဗြဟ္မာပေါင်း 18 ကုဋေ နတ်တွေ မရေမတွက်နိုင်အောင် ပဉ္စဂီ ငါးဦးနှင့်တကွ အရိယာဖြစ်အောင် ရဟန္တာဖြစ်အောင် ဆောင်ရွက်နိုင်တဲ့ တရားတော်ကြီးကို တို့တွေ လေးလေးစားစား ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ခြင်းဆိုတဲ့ ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ် ဓမ္မဿဝနကုသိုလ်တည်းဟူသော ကောင်းသောအကြောင်းတွေကြောင့် ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ ကောင်းကျိုးတွေဟာ ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်တဲ့ တို့အတွက်သာမက ဝေနေယျဇာသတ္တဝါတွေအားလုံး ဘေးရန်တွေဝေးကွာစေကြောင်း ကောင်းမြတ်တဲ့ အကျိုးတရားတွေ ရပါစေလို့ အမျှဝေခြင်း ထိုမှတဖြာ ဝမ်းမြောက်ကြည်နူးစွာ သာဓုခေါ်ခြင်းဖြင့် ပုညကရိယာတရား ဆက်ပြီးပွားမယ်။ ယခုလို မြတ်စွာဘုရား၏ နှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားတဲ့ ဓမ္မစက္ကပဝတ္တသုတ်တော်နှင့်တကွ အနတ္တလက္ခဏာသုတ်ကို လေးလေးစားစား ဂါရဝတရားများစွာ ထားပြီးတော့ ယနေ့ယခု ပြုပြုသမျှ နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း ပြုခဲ့ပြီးသမျှ မြတ်ပုညကြောင့် ယခုရောနောင်ပါ ဆင်းရဲကင်းကွာ ကျန်းမာမရွေး ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံကြပါလို၏။ အထူးအားဖြင့် မိစ္ဆာဒိဋ္ဌိ အယူမှား အဝင်အပါ ကိလေသာများကို ပယ်ရှားနိုင်သည့် သောတာပတ္တိ မဂ်ဉာဏ်ဖိုလ်ဉာဏ် သကဒါဂါမိ မဂ်ဉာဏ်ဖိုလ်ဉာဏ် အနာဂါမိ မဂ်ဉာဏ်ဖိုလ်ဉာဏ် အရဟတ္တ မဂ်ဉာဏ်ဖိုလ်ဉာဏ် နိဗ္ဗာန်ဟူသော လောကုတ္တရာ မြတ်ချမ်းသာကို လွယ်ကူသောအကျင့် လျင်မြန်သော အသိဉာဏ်ဖြင့် ရောက်ရပါလို၏။ ဓမ္မစက္ကပဝတ္တနသုတ်တော်နှင့် အနတ္တလက္ခဏာသုတ်တော် ဘုရားဟောတရားတော်တွေကို ရိုသေလေးစားဟောကြားခြင်းဖြင့် ယနေ့ယခု ပြုပြုသမျှ နာယူမှတ်သားခြင်းဖြင့် ယနေ့ယခု ပြုပြုသမျှ မြတ်ပုညကြောင့် ယခုရောနောင်ပါ မြတ်ပုညကြောင့် မိဘဆရာ မျိုးသဟနှင့် ကိုယ်မှာစောင့်ကြ ကိုယ်စောင့်နတ်က အရင်စ၍ ရှိသမျှအလုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေယျတို့ ရကြပါစေ။ ပင်ကဝေသည် မြထွေသာဓုခေါ်စည်းသော အားလုံးမကြားမသိ မရှိစေရ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယနေ့ယခု ပြုပြုသမျှ ကုသလကို အားလုံးကြားကြားသမျှ ရကြပါစေ။ ပင်ကဝေသည် မြထွေသာဓုခေါ်စည်းသော Tumhe sukhitā hotha, tumhe dukkhā muccatha. Tumhe sukhitā hotha, tumhe dukkhā muccatha. Tumhe ဓမ္မစက္ကပဝတ္တနသုတ်တော်နှင့်တကွ အနတ္တလက္ခဏာသုတ်တော်ကို နာယူပူဇော်ကြကုန်သော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့သည် Sukhitā hotha ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ချမ်းသာကြပါစေကုန်သတည်း။ Tumhe တရားနာခြင်းအဝင်မှာ ကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုလုပ်ကြကုန်သော သင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ dukkhā muccatha သင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့သည် dukkhā muccatha ဆင်းရဲတွေမှ လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။